İki seçeneğin var. Kim olduğunu ve ne aradığını söylersin, acısız bir ölüm olur. Ya da biz seni konuştururuz, acı çekişini aydan duyarlar. Baksana lan sen şu sıfata. Bende konuşacak sıfat var mı ha? Güzelce anlat. Kimsin? Oo. Güzelce konuşacaksak anlatırım tabii. Niye anlatmayacağım? He? Ben stoperim abi. Transfer görüşmesine geldim. Hoca tutturdu, illa sol bek oynayacaksın. Ya hoca, ben sağ ayağım diyorum. Yok ulan sol bek oynayacaksın diyor. Cık. Tutturdu sol bek sol bek. Bizim işte yattı. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Yeni mi anladın? Isır şunu. Acı çekerken dişlerinin kırılmasını istemeyiz. Lan gıkı çıkan sizin gibi namert olsun. Konuşmama konusunda ısrarlı mısın? İstediğini yap. Nasıl? Devam edeyim mi? İyi oldu. Sayende 2-3 ay uğraşmayacağım. Tırnağımı kesmekten kurtuldum. Bu kadar mı? Daha yeni ısınmaya başladım ben. Arabaya git. Malzemeleri getir. Birazdan bütün bağırsaklarını buraya dökeceğim. Biraz kanlı olacak. Abi yapma. Konuş. Abi yapma, ne biliyorsam söyleyeceğim. Hadi, Yapma abi. hadi. Konuş. Abi gel, hepsini söyleyeceğim. Kahretsin, anahtarı unuttum. Ne yapacağım lan ben bunları? Acil gelin, burası fena karıştı. Bunlar size emanet. Buluşma gerçekleşene kadar Simsar'ın hiçbir şeyden haberinin olmaması lazım, tamam mı? Tamam, merak etme. Hadi ben kaçtım. Söyle Ateş. Ne? Tamam. Hemen buraya gel. Çabuk. Baba ne oldu? Kızım. Gitmek zorundayım. Tamam babacığım, sorun değil. Canım benim.